Իսկ այժմ լսենք եղանակներն ու ամիսները։ Պատկեր 5 եւ 6։ Եղանակներ եւ ամիսներ։ Seasons and months. Les saisons et les mois. Les stagioni e i mesi. Karun. Amar. Ashun. Tzmer. Mard, Abril, Mayıs. Karun. Hunis, Hulis, Okostos. Amar. September, Oktember, Noyember. Ashun. Tekdemper, Hunvar, Pedervar. Tzmer. Karun, Amar, Ashun, Tzmer. Hunvar, Pedervar, Mard, Abril, Mayıs, Hunis, Hulis, Okostos, Septemper, Hogdemper, Noyemper, Tekdemper.